Neng, aho. Alam man, itu bong, itu bong. Oh. Itu bong. Itu hutomtohe dhoribo lage. Jongsi man peng longpetlo than, pada tangte ason avelo pulo tangte, arnam arni le itu. Don ram kadokave, rong asar, rup asar pen mekar kesar kedo-an pen tame lapen mondoli keja kadokave kachetong an, kaprek kaprek ahavar pen kachetong atum tame itum la Donyi Apuri aphan itum arnam arni le, labangso aman apek arnam arni le itum thang lap le. Itum kachiki kereng arnam, itum Hallelujah, praise the Lord. Hemphu jolok. Than kor lok lo. Ya, lata YouTuber dah itu ya. Like, comment pitha. Arnam ahirjume hang pitha. Korpi Phirso, Phirso atum adam asar hedi. Ahirjume hang pitha. La Solomon Engleng a channel kelang atum an aphan ta ahirjume hang pitha. Chobuche klem dam long ta. Anse angsong kangtui ponthek kechan kejar. Hem rit ahirjume, hemtun hemthek kemanji aphan ahirjume hang pitha. Chidip ya ni nang othai the. Asupi lo di? Aje mi. Lang yun ki chaki chingkhan lo de. Padu nang de, mo biya ke dun pe di. Amo pado nangne di ni, dei ni. Lahenlo, nini sarpi lo, mo amen kevangji atum anta chini nangpo. Ronghang asor, amen irji pute. Laphan ta lo. La ta lo, Teron asor, amen irji pute. Oh, mo klangvek pu la, neli channel along, dei. Nangmen chethan tha ni, nangchini dei. Kali thanthu. Mo mo aphan thanthu. Ni. Nangmen chethan tu ti. Thanthelo ma ni. Mai ni mo ap ke-ove atum kosonlo ma chiniji. Dei ho. Ok, boiler. Cholok lo. Kecholok lo dei. Broiler, broiler. Ulang lita kecholok ya, tong ong. Tha dei. Oh, Bikram asar.